الله. Bái, iín óilde duniyar beggúnottú aró usol ze uggúa góñçi asé yá, íba. E góñçi ibá kintu banaiyé dé Saudi Arabiyar mazé, zennúare nam diyé dé ki Mokka Royal Clock Tower, zennúare arekkán nam loiyóre Abraj Al Bait bóliyoré yó hoó. Bái, iín añára hoói fari dé Arob decór mazé ehón zibbar laiggé fán óiye, maní ek dec loiyóre arek dec zibbar dóijje fán óiye, usol usol jiníc ókkol bana cúru dóijje dé. Zeén niki Dubair mazé zekkán asé, Burj Khalifa, yiánoré kintu banaité 2 biliyon foijjonto US dholar hóros óiye. Mogor yiánor tulana loiyóre yiánoré banaiyé dé kintu háñt gunná thiañ bec hóros óiye. Zeén niki e góñçi uaré banaiyé dé kintu e góñçi íbar fisé 16 biliyon thiañ hóros óiye. 16 biliyon loiyóre Burj Khalifar eilla structure anctuán toiyar gorí faittó dé yá. E góñçi ibá kintu Mosjid Al Heramor 300 mitar dure asé dé yá, ziyór mazé kintu Kaba Córif asé. E góñçi ibáre kintu banaiyé dé Saudi Arabiyar mazé ze uggúa Bin Laden Group Construction Company asé, yíanor torfóttu banaiyé dé yá. E góñçi ibáre kintu 2004or mazé banaiyé dé yá. Góñçi ibá banaiyóre toiyar ói giyé dé 2012or mazé. Yáni góñçi ibáre banaité 8 bosór foijjonto thaim laiggé. E góñçi ibá kintu 601 mitar foijjonto usol, yáni 1972 fit. E góñçi ibá Saudi Arabor beggúnottú aró usol jinícor bútore gone. E góñçi ibá óilde ki 120 thala, 120 thala uor mikká, tin thala emmikká. E góñçi ibáre banaité Islamic design loiyóre banaiyé. Zeén niki Islam ze uggúa marhá asé íbar mazé ki ail, ailor uore kintu san dahá za. Yá yó eilla sanor design loiyóre góñçi ibáre banaiyé dé yá. E góñçi ibár bútore duan, hotel, restaurant, maní góñçi ibár bútore hár ekkán cúbida ola jiníc asé. Ze sulor mazé manúic Kaba Córifor mazé towaf goré, hós goré, é sulor mazé góñçi ibáttu 2 miliyon foijjonto lait ókkol zole. Yáni 20 lak foijjonto lait ókkol góñçi ibár mazé zole. É lait iíne Mokka Clock Toweroré alada gorí cúndor gorí féle. E góñçi ibáre banaibar cómot mazé góñçi ibár mazé Arobi leká ókkol, Arobi marhá ókkol loiyóre lekíyoré góñçi ibáre añzáiyoré banaiyé dé yá. Góñçi ibár ze uggúa beggúnottú aró usol rum asé, zeré onorá san dekór, é san íbar bútore yó kintu manúic nomás fori fare. Toi intu Kaba Córifor zekkán eriya asé, yíanoré agagura sai fare. E Mokka Clock Tower yíanor bútore 1508 foijjonto hotelor rum asé. Mokka Clock Tower yíanoré bout mail duróttu lótiyoré dahá za. Kiyá yían usol de étolla bóliyoré. Yían loiyóre kéyal gorí fare dé maincé, Mokka Clock Tower zodi dahá za dé óile, tóile Kaba Córif adde Mosjid Al Heram yían mazé ata hasé asé. Bái, ene yían hár uggúa manúic zeén tará hós goríbolla bóliyoré za, ítaralla bóliyoré bodda ekkán kintu rahámotor zoriya. Kiyólla hoilé ítarattú dure za noforé. E hotel yíanor mazé hár ekkán jiníc kintu fa, ziín Islamic asé eriya, halal. E jiníc beggín kintu Mokka Clock Tower yíanor bútore fa. Saudi Arabiyalla bóliyoré yían ekkán kintu boráir zaga. Saudi Arabiyar mazé zekkán Kaba Córifor fore mochúr jiníc asé, yían óilde ki Mokka Royal Clock Tower yían. Bái, en ókkol, bídiyo ibá kintu part 3. Mogor kintu aññí part 1, part 2 age banai félaiyí. Onoráttu zodi saitó mone hoó dé óile aññí link description or mazé diyum, onorá sai faribá. Duní part diyum aññí onoráre. Acá gorim bái en ókkol onoráttu fottí dinor dikká bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.